Parlez-lui de la pluie et non pas du beau temps. Le beau temps le dégoûte, lui fait grincer les dents. Le plus bel amour qui lui fut donné sur terre, il le doit au mauvais temps, il le doit à Jupiter. Dans l'eau d'une claire fontaine, Margot se baignait toute nue. Une saute de vent soudaine jeta ses habits dans les nus. En détresse, elle lui fit signe, pour la vêtir d'aller chercher des monceaux de feuilles de vigne, fleurs de lys ou fleurs d'oranger. Puis la belle tâchait de faire des ricochets d'une main malhabile. Lui, dans ce temps-là, était à ce jeu de première force. « Tu me donnes un baiser » a-t-il proposé à la demoiselle, « et sans retard, je t'apprends de cet art toutes les ficelles. » À faire conclure, en 1 heure, elle eut l'adresse requise. En échange, il cueillit plein d'émoi ses lèvres exquises. Mais c'était trop beau. Au pont Mirabeau, la belle volage un jour se perchait sur un ricochet et gagnait le large. Elle lui déclara malicieuse: « Il suffit de passer le pont, c'est tout de suite l'aventure. » Lui ne voulait pas glisser son nom sur un parchemin et lui répondit: « Laisse-les tenir ton jupon, ils t'emmènent visiter la nature. » Sur ce qui n'est pas le radeau de la Méduse, ce bateau qui navigue en père peinard sur la grand-mare des canards. Georges, sous un coin de parapluie, de s'exclamer: « Que des dragons de vertu n'en prennent pas ombrage, si j'avais eu l'honneur de commander à bord, j'aurais crié: les femmes adultères d'abord, bien que ces vaches de bourgeois les appellent filles de joie. » Quand tout à coup l'armada sauvage déferla sur le rivage avec ses lances, ses pavois, pour commettre force rapine et même enlever nos Sabines, bien plus belles que les leurs, ma foi. La mêlée fut digne d'Homère, et la défaite bien amère. À l'ennemi pourtant nombreux, qu'on battit à plat de couture, qui partit en déconfiture, en déroute, en sauve qui peut. Oui, cette horde de barbares que notre fut l'horreur au désemparre fit retraite avec ses vaisseaux. C'est là le sort de la marine et de nos petites chéries. On accoste mais on devine que ça ne sera pas le paradis. Tous les somnambules, tous les mages lui ont dit sans malice: quand ses bras en croix, il subira son dernier supplice. Ils envièrent alors l'éternel estivant qui fait du pédalo sur la plage en rêvant, tout en chantant. Heureux qui comme Ulysse a fait un beau voyage, heureux qui comme Ulysse a vu 100 paysages, et puis a retrouvé après maintes traversées le pays de ces vertes années quand sa Margot dégrafait son corsage. Jamais sur terre il n'y eut d'amoureux
plus aveugle que lui dans tous les âges. Mais il faut dire qu'il s'était crevé les yeux en regardant de trop près son corsage.